When the Creator created the world, He divided between the highest water, the Maim Elionim, the divine water, the godliness itself, to the water that are below. And to those water, He called the water that went down, those are our souls. He called them crying water, they are feminine water, Maim Bukhin, and they're crying. All day long they're crying. Our souls are crying and crying and crying and crying 24/7 we're crying. We cannot rest. The sorrow that we feel on being divided from the root of our soul from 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 infinity is something that cannot be healed. To understand it, it's impossible. It's something that we cannot. The only thing that we can do is to try to work it out, to make peace. To make shalom to make peace, to bring love into the houses, to bring love into relationships, to bring love into your life, in every situation of your life, you just need to bring love into your life. You need to love all of the creations of the Creator. You need to love all of the rules and all of the obligations, even if you cannot understand them, even if you don't find the power to keep them. You need to love them you need even to love the rebuke can it be something harder than that can it be something that will be harder than that love someone that insults you someone that hurts you someone that reminds you how low you are how, how failure you are how low you are from how, how hard it is for you to be who that you are how, to, to, to love that that's the effort that's the work that's the burden that's our mission yes to love to bring a shem mit barach into the picture it means to love to love it's not to to illustrate hearts and to yes i love you to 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 like your your facebook friends to love it's to bring a shem mit barach into your life it's really to love it's to have faith to complete your faith to know it's for ma shem and i cannot explain i cannot answer my deep questions yet We're on a mission to understand the truth. We're all desiring to know the truth. We're here to learn. We're here to hear. We're here to listen. We're here to, to, to accept. When we're going to accomplish that, when we're going to see the complete picture, that's, it. that's Redemption Day. That's Salvation Day. Until then, what can we do to make it clear? To know there are dividings in this world and we need to heal them. There is the world that is betraying us. There is a horrible, horrific separation between Father in heaven to our souls. We cannot forgive on that. We cannot forget that. we cannot uh, uh, um, accept it. We, it's like it's like we want to puke, we want to die. We want to kill ourselves. It's like what are you talking? How can it be that I'm praying for that poor girl to be healed and she's still sick in, in the hospital? no no we just you you want to scream you, nothing will heal you until she will be healed until her shame will reveal himself nothing can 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 give you hope and accept of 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 the answer of the salvation itself no matter what you're going to see oh yeah i see hints oh yeah i see supervision oh yeah i see it's nothing compared to the loss it's nothing compared to the pain it's nothing compared to the how hashem going to revenge the nazis on the holocaust oh, so he going to kill them all and then is it going answer all of the tears and all of the lost and all of the the millions of people that been slaughtered being innocent how can it answer so shem going revenge and going erase all of the seed of the amalekites and and then what is it going answer to me will i all have my my grandparents back will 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 it erase all of the years of of nightmares of the holocaust survivors it's going to it's going to erase the, the the screams into the nights of all of those children that lost their parents and parents that lost their child like there's no connection between the revenge to the sorrow so where's the answer the answer is to work the answer is to understand that we cannot understand the whole picture and we need to wait and we need to put our effort on loving and hoping and praying and bringing redemption to Hashem, to the world redemption to Hashem we're waiting for the salvation and for the redemption of Hashem li shuat kha for the salvation of Hashem li shuat kha ki vit Hashem for your salvation how can it be that a father father of mercy will treat his children like that god is treating us for so many years And you want to go and say no, father is good. What are you talking about? Okay. I don't mind. You can say it. I can see it. I can feel it. I can see that it exists. I can feel that it exists. To tell you that I been answered, that I see that that girl is out of hospital, I don't see that. I saw too many people that lost their children. I saw I heard too many stories on houses that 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 separated in the end. That, that so too many people that been kicked out from the houses to understand that father of mercy. No, I I don't see that he is able yet to express his mercy, to reveal his kindness. I can't see it happening yet. So something is wrong where in kingship of heaven. So what can we do? We need to fix kingship of heaven. How? As much as we can to make those combinations to bring a shamit barach into our lives. That's how you make khud kud shabrikhu ushkhinte. And then in every path, in every situation, in every moment of your life, bring a shamit into the picture. That's love. That's the only way that we can fix the duality that we have in our life. The radical difference between how much that we're suffering to how great and wonderful it can become